na tawh kisai, biakna tawh kisai gen nuam ing. Tua ahih manin tuni-in ah hoihtak na na ngaihsak un. Worship team te hoihtak na ngai un. Media te zong hoihtak na ngai un. Cikmah in zong gen ngei lo, midang in zong gen ngei khol lo hi. Tua ahih man tuni kong gen ding kammal in i nuntakna i biakpiak dan hong khel ding, kilamdangsak ding hi. Hih lai munah i paina a hang hong kidong leh bang i gen dia? Pasian bia dinga pai hing kici tek hi. Tunin kong dot nop bang hiam cih leh Pasian na bia hiam? Hong dong nuam ing. Pasian bia ding hong paina i manin Pasian na bia hiam tunin? Hih lai mun nong tun khit takteh Pasian na bia takpi hiam? Lasakna biakna hi lo hi. Lasakna Pasian seiuansa lo hi. Amah ading lasak ahih kei leh. I thugennate Pasian seiuansa lo hi, ama thu a gen hi kei leh. Hih lai mun pan lamakaite in a gen dan a i sak lel pen biakna hi lo hi. Halleluiah. Tunin nang a bia dingin nong pai takpi hiam, nang le nang na kisittel in. Pasian a bia dingin nong pai hiam? Biakna dangte i et tak ciangin ah a biakna vuah a pai uh takteh bang ci hiam cih leh, amau ading tek tawi in, amau ading a hih theih zah uh sungkhia in ah bia in, a Pasian uh a mai zong hi. Ei zong Pasian nungta, Pasian a bia dinga pai ahih manin tunin nang koici dan a hong pai na hiam? Tunin amah bia dinga hong pai maw? Ahih kei leh lasa ding lel maw? Thugen ngai lel dinga hong pai na hiam? Tuni tua kisittel ngiat ding. Tuni tua biakna bang hiam cih tawh tel ngiat a ciah ding hiam? Pasian hong kilamdangsak ding hi. Tu kha adingin ah tu kal pen a tawpna hi ta hi. Maipha ngah kha i ci hi. Tampi takin maipha ngah, i vekpi phial maipha ngah ci ni, Pasian thupha hong pia, hong sangsak ziahziah hi. Amen. Tuni-in ah Pasian a gensak nop om ahih manin tuni hih kammal hong pia sese hi. Biakpiakna a man kei leh kisam khat om hi. A dang khempeuhte na i ci koih khiat phot un. Pasian a um, Pasian a bia hing ci-in na lungtang na koih unla, tuni-in Pasian bia-in ka paina Pasian ka bia kha hiam cih na ngaihsun un. Halleluiah. Tuni thuklut pian ding hi hang. Thuklut ding hi hang. Thuklut ding hi hang biakpiakna sung. Hong kithuklut sim ding hi, ute naute. Hong khuat kha sim ding hi. Kei mahmah zong kikhuat ding hi tuni. Kei mahmah zong kikiat ding hi. Tamveipi biakpiakna ka sakte biakpiakna na hi lo mawk hi. Tamveipi biakpiakna ka sak kei le kei nangawnin ka cihte biakpiakna hi lo hi. Bang hang phatna biakpiakna sungah Pasian hong lawng kha lo a, hong sukha lo den kei hiam cih leh amah tawh i lungsim kizom ngiat lo hi. La kisa, dong nih dong thum pai kei ta, bangmah phawk nai lo cih pen hi thei lo hi. Kiling nai bek lo cih pen hi thei lo hi. Tam lo ka gen nop. Cha, worship man lian ciang kahto ding gen pah ding a ut lai ka ve tuni bang maw. Kuang kei ka hih ciang a nuai-ah. Tunin ka phatna tawh ka nuntakna a bei zongin ka lungkim mahmah hi. Den ciang ka nuntakna ding lungkham keng. Zing ciang kei koici dan nungta ding lungkham keng. Tu lai ka nuntakna ding Pasian koici dan a zong ka lunghimawh pen hi. Pasian tawh koici dan kizom kha ka hiam cih ka lunghimawh pen hi. Late 100, tang 1 pan tang 5 en ni. Gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Ama omna ah la sakhawmin hong pai un. Topa pen Pasian ahihna thei un. Eite a hong bawlpa kua? Amah hi a, eite ama a ihi hi. Eite ama mi ihi a, ama gankhahna huang sunga tuute ihi hi. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Bang hang hiam cihleh Topa hoih hi. Ama itna kipin kho tawntung a, ama thumanna a khang a khangin kip hi. I biak Pasian kammal muak inah pahtawi in khut beng ziahziah dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Phatna biakpiakna, worship biakna i cih pen makai kisam lo hi. Worship leader kul lo hi. Worship leader na cih uh, na maivong dingte ko lam makai bek hi ung, worship makai hi lo hi. Worship pen note ki makaih hi. Biak ding cih pen note ki a hi. Ko la sa ni ei cih kong zot ciang bek uh hi. Ko kong zot man vua na sak uh ahih leh biakpiakna hi lo hi. Na khut uh lam un kong cih man vua a lam bek na hi uh leh no i nasepna uh pen ko sawlna bek hi lel hi. Pasian tawh kizopna om lo hi tua pen. Tua ahih manin ko hih lai munah hong dingte pen a thupi hi lo hi. La hong makaih hi lel in worship sungah hong lutpih lo. Bang hangin tuni biakinn pai hiam? Pasian bia ding man tek hi hang. Pasian na bia hia leh cih pen tuni-in ah hong kidong, hong dong nuam ka hi hi. Worship, biakpiakna i cih pen WORSHIP, worship. Nambat khatna worth, manpha cihna hi, value a cihna hi. Tua hi ciangin na manpha a cihnopna hi. Ship a cih ciangin na tung, mi tung khatah tua manpha omna tua gen nuam hi, worship pen. Manpha sak pen gen nuam hi hang. Manpha na sak a man nak leh maipha ngah ding. Manpha i sak pen a man nak leh maipha kingah ding. Tuni-in ka gen nop bang, Pasian manpha na sa penpen uh hiam? Manpha i sak pen Pasian ahi hiam? Moses in a nungzui mipite ci ziau ni. Amah Israel mite tawh hong tai khiatkhit uh teh Egypt gam pan. Moses in Santuipite Topa in honsakin a kan khit uh tak teh, a mipite ama om loh kal, Pasian tawh kimuh kalin bang na ci uh hi ta amau? Milim khat na bawlin na bia uh hi. Milim bawl nangin bangteng kisam? Van manpha a sak khempeuh lakhia uh hi. Tua khempeuh hong sut uh in ah kham bawngno bawlin tua na na bia uh hi. Manpha a sak penteng uh na pia hi. Manpha na sak tuni-in kua hiam? Manpha na sak bang hiam? Manpha ka kisak, ken ka sak bang hiam? Ngaihsunsun ing. Khat veivei biakinn nangawn ka pai lap, ka pai ding pongman ka tun zawh loh, ka laplah nangawn ciang ka manpha sak khat na om cihna hi. Ka sam ka bawl manin biakinn ka laplah leh ka biakinn pai ding sang ka sam thupi a sa zaw ka hi. Pasian ka biak ding sang ka sam thupi a sasak zaw ka hi. Thupi in tuni-in ah a thupi na sak pen bang hiam ci hi zaw hi. Thupi na sak pen bang? Thupi na sak bang? Pasian ahi a. Muksanza makeup hong kinuh in tua hangin biakinn ka pai ding ka kai leh Pasian sang ka muksanza thupi a sak zaw ka hi hi. Muksanza khong a theiten a gen takteh Pasian guh bawlin guh vui pana a san le a khala ding kei mix in tua kibawl hin tua Pasian a hi lel hi tuate. Tunin Pasian bawlsate thupisak zaw maw, a ke Pasian thupisak zaw? Tua pen tunin a kikum nuam hi hang. Halleluiah. Manpha i sak ding pen Topa bek mah hi zaw hi. Topa pen Pasian ahihna thei un. Eite a hong bawlpa amah hi a, eite ama i hi hi. Eite ama mi i hi a, ama gankhahna huang sunga tuute i hi hi ci hi. Pasian a lungkim loh le a deih loh nam nih om a, khatna ah milim biakna hi hamtang hi. Ka mudah ci ngiat hi aman. Kihhuaisa hi, deih lo hi. Tua le milim biakna. Pasian in a thukham nam 10 sungah bang koi ta, khatna bang hi ta? Kei lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi ci. Tua munah tua sentence teng ngaihsun leng bang kimu hiam cih leh a am Pasian ahihna kimu hi. Kei bek a ci hi Pasian hi. Kei bek hing a thupi a ci hi. Israel mite nuntakna Lai Siangtho sungah i sim tak ciangin, kei bang a diakin tu sung teng, Khangtangthu masa, Khangtangthu nihna sung teng hong kai takteh, Samuel masa, Samuel nihna sungate panin en to leng kumpite nuntakna, David kumpi, Saul panin kumpi hong kipan tote nuntakna i takteh, kua i kumpi gamte kipin daihna om hiam cih leh Pasian biakinn a nei masate a bek na kip hi. Tua ahih manin a nuai-ah a tawpna kuan lamah sim leng bang kimu den hiam cih leh, tua ahih manin biakna khempeuh lakhia in, dawi biaknate lakhia in, tuate lakhia in Pasian bek liansak ahih manin Pasian in amau gam sung, ama uk hun sungin daihna pia hi ci. Ama uk hun sungin ah mi tawh kilemna, ama uk sungin ah kilemna ama gam sungah tungsak hi ci. A khan uh zong sau in, a sih uh tak ciangin zong kumpite kivuina mun mah tung uh hi. A thupi bang hiam cih leh Pasian mah a liansak, Pasian mah na bia uh, tua hi nak leh kumpi ahi zong bangbang ahi zonga a nuntakna uh khang uh sau, a thu kiciamtehna zong sau, a tawpna bang kiat lai, amau i uk hun sungin daihna om hi cih tawh kizom hi. Galdona panin Pasian na kem mawk hi. Tua lo Pasian panin na kiheikhia in a tate tute zong Pasian tawh bia nawn loin Pasian nusia in milim khatpeuh bawlin, milim khatpeuh hong biak uh takte bang tung lian hiam cih leh amau i a sim ding, a do ding khat Pasian khangsak mawk hi. Tuate khut sungah guang mawk hi. Tua Pasian pen tuni dong kikhel nai lo hi, ute naute. Tunin milim bia hang, bia kei hang a ci hi masa lo hi. Na thupisak a man kei leh a man lo khat om hi mawk hi. Amau Pasian sang thupisak zawt a neih vua le a neih pen a bia hi mawk hi. David kumpi a zong gamdaihna ngom ei, Solomon ciang zong ngom ei. Tua khit cianga tawm khat hong kihal to, Absalom te bang khem, Solomon te, Absalom te tua pana Jeroboam te, amau Pasian tawh kigamla masasa a tangthu pen i sim tak ciangin ah kigamla a hiang bang pan hong kipan kik lel hiam cih leh Asa te tua panin ah Jehoshaphat te hong om takte Pasian mah hong len kik un Pasian zong uh hi ci ngiat hi ten. Pasian uh zongin Pasian i thukhamte nangawn pen gam khat khit gam khat panin simsak ngiat in ah tua dan hong om kik uh takte bang ci leuleu, gamdaihna, gam sung nopna Topan hong pia leuleu hi. Asa kumpipa bang hoih ka sak dan, Khangtangthu 2na 15, 16na sung bang kimu zen hiam cih leh a gam sungah Pasian bek mah thupisak hong om takte a nu in, a pianna a nu in milim khat na na nei lai-in ama khan sung na koih hi. Lawmpan hih thu a theih tak ciangin paitingten a nu kumpi hihna pan pheuh i lian hi. Hih ka sim khak tak ciang tha ngah mahmah hi. Pasian lo ngal a thupi zaw om lo hi, ute naute. Khatna ka gen nop bang om hiam cih leh true worship a kipatna pen bang pan hong kipan hiam cih leh Pasian i hoihna, Pasian hihna na lungsim tawngah a ngom ciang worship taktak pai pan hi. Acknowledge. Ahih kei leh amah tel, amah ngaihsun, amah bek na lungsimah a ngom lianin tua panin ah worship hong kipan pan hi. En music a kipat ciang sak a hiam? Hi lo hi. La hong kisak ciang hi lo hi. Worship cih pen na lungsim sungah Topa bangzah kei a din hoih, Pasian bangzah in lian hiam, Pasian bangzah tan biakhuai hiam, biaktak hiam cih na ngaihsutna teng hong dim mahmah tak ciangin ah biakpiakna man penpen hong om pan hi. Bang hang Pasian i lawnna den a ka cih dan in ah hamsa i lungsim tawng hong lawng zo lo hiam cih leh en ngaihsun lo hi. Pasian hoihna i sungah na om lo hi. A la bek i kamin sa ziahziah in i lungsim pen mun dang na vak kei. Kikhop tua ciang bang ne ding ahi. Kikhop ciang bang kivak tam ci zong om ziahziah, om ziahziah. Ai i kam pen in bel thuman Pasian ahi zongin ah hi ci ziahziah, ci ziahziah. Ai ang i lungsim a om khat pen a tuampi. Tua pen phatna biakpiakna hi thei lo hi. Pasian tua pen mu kilkel lo, sang kilkel lo hi ziau hi. La phatna, music cihte, ute naute, thupi mah hi. Ahi zongin tunin tuate hi masa lo hi. I gen nop bulpi, Pasian nang na sungah na tel phot kul hi. Nidang lai-in biakpiakna i cihte bang hia? A hing tanga kipia nai lo in, a hing ahi zongah that ding, sisak ding, ganhing a hoih penpen khat kipia ding in ah ganhing tawh biakpiakna hi. Ahi zongin ah Pasian Jesu Gumpa Honpa sangin i neih khit tak ciangin ah bang biakpiakna, a hing tanga biakpiakna ah kidawt hi. Hingtang in a biakpia ding a hih lai mun a pai ve maw? Tua leh tun a hingtang in ah a kipia ding a biakpiakna lui dia i pai takteh bang teng pia hia? I pumpi kia bek tawh pai maw? Pasian a lunggulh pen i lungsim hi zaw. Hih lai munah a hingtanga Rom 12:1na sungah note a hingtangin na kipia un. A hingtanga biakpiakna pen Pasian biakpiakna man hi hong ci ta hi ve. Tua hi cianga tuni-in ah a hingtang kipia ding a cih ciang na lungsim zong zaza pa ding. Amen. Na tha zong zaza pa ding. Na aw zong zaza pa ding. A tang thei lo bang kei lo ding. Lasa thei lo bang kei lo ding. A kam ka thei lo bang kei lo ding. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian pen dena ka cih danin ah Biakpiakna taktak pen koi mun pan kipan hiam ka cih mah bangin ah i lungsim ah hong om ama hoihna hong diam in ah, tak ciangin ah a la zong sakhiat kul lo in ah i khitui a luang hi lel hi. A la zong i kam a pai kul, i lungsim ah i ngaihsutna pan i khitui a luang hi lel hi. Bangzah tan hoih a, bangzah tan kei hong kem a, bangzah tan kei hong it hiam cih ngaihsun. Amah bangzah tan biaktak hiam, amah a nungta Pasian hi. Hun tomno cik sung khat in ah na khempeuh kikhel mang thei hi. Nai khat biakpiakna nei. Tua sun bangmah a piang man lo ding sa kei un. Pasian na nuntakna hih sungin lumlet thei lua hi. Pasian hih sungin hong piak nop khempeuh hong pia thei lua hi. Leitung a siat ciangin zong tua mah hi lel hi. Nai khat zongin kei minit khat sun na khempeuh a piang mang hi. Nai khat zongin kei minit khat sun. Tua dan mah Pasian in thupha hih lai mun pan hong pia lo ding sa kei un. Nai khat sung hih tak na tutna hang hong pia lo ding sa kei un. Hong sem ziau leh na ciah leh na kuan kibang lo ding hi. Inn na tun ciang na kilamdang thei lua hi. Na thu khat peuhpeuh kilamdang thei lua hi. Tua ahih manin hih lai munah na biakpiakna thupi lua hi. Halleluiah. Na biakpiakna thupi hi. Bang lo kal khat in ah den ciang ciah a kei i pai lam ahi zong na khat, accident ahi zong na khat a piang thei lua hi ve aw. Tua ahih manin ah hih lai munah tomno cik khat hu na san lai. Hih lai munah Topan tomno cik khat hong koih lai, nang koici dan Pasian mai zong a, nang Pasian na lungsim zahzah na pia kha hiam cih pen thupi lua hi. Tunin Pasian na lungsim a pia lopi in ciah kei un, ute naute, tunin hih lai mun panin. Na lungsim Pasian lawngsak lopi in. Na haksatna hih lai munah suahkhia lopi in ciah kei un. En khat veivei, tuni tha ngah keng. Tuni Pasian hong hopih kei. Tuni worship nop kei ci pong mawk hi hang. Ei kisam hi hang. Pasian hong lawn nang ei a kisam hi hang. A ko worship makai teng kiap un ci den kei lo ding. A ko i kiap ding bek dan a ngaihsun lo ding. Ken nungkal maw, kei makaih ni zong worship group a khan, hehpihna tawh na vek un na kiap un no zong ci kai ve. Pasian hong lawn ding pen, ko kiap ding pen, ko kiap ding hi mah vaw. A hiang no na kihon kei uh leh bang hang, no tua hong koici luan to ni. Biakpiakna pai i cih ciangin no pen ko i lasak ngai ding dan a hong pai tawh kibang. Biakpiakna pai i cih ciang no pen ko i cih dandan a mang ding ciang dan a hong pai. Khut lam un cih masiah lap sawm lo. Bia un cih masiah biak sawm lo. Aw Topa tungah Topa hoih ei, Topa i hoihna no a tek panin genkhiasak un la sa vo, ken zong kei a Topa hoih ka sak dan gen ning ei ka cih ciang um nang. No pen gen sawm ve lo, ko pen ngai kei, ngai kei, bang ta gen hiam. Tua pen biakpiak nai lo e. Ei takin hih ding. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian pen ei a hi. Mimal a din na la un. I Pasian hi. Pasian a biate hi hang, ute naute. Pasian a bia hi hang na kici dih vo. A nungta Pasian a biate. Halleluiah. Pasian a bia hi hang, ute naute. Milim a bia hi lo hi hang. Mi khat in a siamna a khut tawh a bawl tawm a bia hi lo hi hang. A nungta pa hi. Hong ompih pa hi. A nungta Pasian bang i sak ciang ka khitui luang hi. Na khempeuh, mun khempeuh a om, na khempeuh a thei pa. Ka tungah piang khempeuh zong thei in, kei a ding a hoih lam na khempeuh hong heisak pa. I tungah piang khempeuhte i mawhna hanga, i khialhna hanga piang zong om hi. Tuate nangawn a hoih lam ding hong heisak teitei Pasian hi. Bang hang hong hehpih lua hi. Tua ciangah bang hang phat lo ding. Na mawh dan, na gamtat dan hong thuk pahpah henla Pasian hehpihna hong tuam kei leh bang cih mawk ding. Pasian pen mukhial mang lai ding hi hang. Tua ahih manin ah Topa pen bang hangin bia lo ding, bang hang bia, amah pen liansak lo ding. Tuni na lungsim vua na koih ngiat un Pasian hoihna. Pasian nidanga hong koih, hong ompihna, hong kepna, hong lapsangnate ngaihsun khuasun un. Pasian pen i phat ding zah, i phat zawh lohna pen denate ngaihsun lo, nihna bang hiam cih hih Pasian kammal sim ngei lo cihna hi. Pasian nih dan tel lo. Pasian koi dan Pasian hiam cih tel lo i cianga kiphat thei lo hi. I phat ding tawm lua hi. Topa hoih ci i cih hangin zong ama hoihna koi tangah om, na lungsimah om kei leh hoih ci na cih pen a mawkna hi. Pasian hoihna na lungtang sungah koici dan hoih cih ngaihsun in. Hong tepnate, hong vaknate ngaihsun inla Topa hoih luate ci le cin na khitui luang thei pan hi. Na kam bek panin a hoihte na cih ziau pen a hoihna na lungtang sungah om hiam cih ngaihsut kul hi. David in bang hangin phatphat zo, a sungah amah in Pasian hoihna om om den cihna hi. Ngaihsunsun cihna hi. Hih Lai Siangtho kammal pen Pasian i lungtang i tel nop leh hih sim ni hi ziau hi. Amah i gamtat dan khempeuh a ki-at hi. Mi a muh theih lohte koici dan bawl cih hih sungah om hi. Thupha piak nopte koici dan hopih, koici dan pia cih hih sungah om hi. Pasian lungsim i tel nop taktak leh hih ta sim ni hi ziau hi. Pasian lungtang pen lai-ah kigelhkhia hi hi ziau hi. Tua ahih manin Pasian i hoihna hih sunga ama sepnate i tel semsem a leh zong amah i phat dan senpi pan hi. Amah i biak dan senpi thei pan hi. Amah i biak taktak kei a leh amah bia dan a i pai pongmawk hangin koici dante kituak hiam cih zong hih sungah om lua hi. Amah thupisak lo, amah nawlkhinin, amah langpanin, amah thute nialin, amah sangin na dang liatsak zawt i hih leh zong koici dan Pasian hong bawl ding cih pen hih sungah om lua hi. Tua ahih manin tunin Pasian thupisak ding hi hang. I late sang Pasian thupi zaw hi. Worship is not to be worship. Worship pen biakna cih pen biak ding hi lo hi. Pasian biak ding hi. Biakna cih pen Pasian biakna bek hi. Tunin ei mi sung mahmah zong biakpiakna le phatna pen kahto kei ahih manin tua lam mah kitai ken, a eng khatvei i ngaihsut ding pen bang hiam? I biakpa i bia kha mah hiam cih pen ngaihsut khua hi. I late bia lo ding hiam? Melody te bia lo ding hiam? I siamnate bia lo ding hiam? Music khong i tum kawmkawm i siamna bek i ngaihsutsut leh i siamna a biak hi lel hi. La khong i sak kawmkawm ka aw hoih hiam cih khong i ngaihsutsut leh i aw a bia hi lel hiam? I thupisak bang i aw hi ve. Pasian tawh kisai lo e tua. Bangzah tan i awt hang. Amen. Tunin hih biakna thu hoihtakin i tel nak leh maw, maikal ahi zong i biak dan hong kilamdang ni hi. La hong kisak ciang nang a dingin la ngiatin kisa bangbang na lungsimah ngaihsunin tua kawmkawm na sa in. Dawng khat a manman na lungsim khempeuh Pasian kiang tung lel ni hi. I la hu ka san laiteng bang pen nong sakpih uh hanga tampi takin tua pen hong sakpih bek hin a biakna hong zatpih lo na hi ve vua. Hua, media ten hehpihna tawh tua la hong kapsak ve vua, verse 1 na mate, hu ka san laiteng a cih pen verse 1 na. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Ai ve maw? Tua pen ka nasep kawmkawm lungngaingai inah Topan hehpihna om kei leh kici lo ding. Zingsang khat tho in manmai khua ken ka mit khawng ka kenuai tak ciang khua khawng mu in lamdang kisan. Metman bulh kei leng bangmah la khat veve kimu lo. Metman i bulh ciang na kimu pan. Hihte gel om kei mawk le koi cih ding. Hihte gel mu kei mawk leng i pil ve val pong mawk hang, i hoih ceucau hanginah mawkna kei ven cia cih khawng ngaihsun. Mai a ding hauh sawm lua kisa khol kei hiang. Neih le lam khawng lei ziahziah inah hau in a hoih pen tung zong tuangin a lian pen sungah zong om in om kei. Zingsang khawng thokik kei mawk leng bang a ci tam cih khawng ngaihsun hi. Manmai a ken Topa hong hehpih kei lecin zingsang thokik lo ding inga. Zingsang inah na hehpihna pia kei mawk e hong phong pen. Ngaihsunsun. Nasepna zong ngaihsunsun. Ute naute hih late hong pian tak ciang khat i lungsimah Pasian tungah a hoih luatna ngaihsunsun tua pan a piang bek hi. Tunin tua kei ngaihsut dan na ngaihsut bat kei uh leh na hong lawng kha lo ding hi tuan. Kei ngaihsut dan ciang khat inah Pasian hehpihna a tho hiang cih khat na ngaihsut theih kei uh leh no a din biakna hi thei lo hih la pen. Hih la pen Pasian a din a hoihna mu kha lo ding uh teh. Kei bekin mu kha ding hing tua. Tunin tua hangin phatna biapia na suah no i la teksa un kong cih theih zelna tua hi. Na lungsim vuah om la teksa un ka cih tua hi. Mi a saksak. I sungah la Topan hong pia hi. La phuak gai un a ci hi keng. No a ding tek na sung va om lua hi. Topa hong nong hehpihna liansi ka innkuan a ding. David bang tua dan ngaihsunsun ahih man phuak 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 mawk hi. Ama tunga te pan nangawn zong kila in a kiphuak hi. Bang hang aman tua dan ngaihsunsun in at at hi. Halleluiah. Moses te khong Pasian a hotkhiatnate khong Moses la kici ngiatin ki-at zihziah hi. Topa phat ding, Topa bia ding, Pasian ka dang, Pasian dang om kei. A suk zihziah hi Moses. Hannah te, Mary khong Pasian maipha ngah nute cih ciangah lungdam lo la at amau sung pan la sung khia. La luangkhiasak ziahziah. Tua pen la i cih ciangah thu, tua thu a, tua pen la a kibawl. Tua i ciangah na lungsim uah hong thu om dek lua hi. Hong gensak leng zong, hih mai khawngah i gen ding khat vei a hamsa pek a hin, a gen ding a hau vive hi hang. Gen ding a hau vive hi hang. Pasian hoihna gensak leng a hau vive hi hang. Numeite bang, nupite bang a gen un tak ciang nungah neu tung khawng a pat teng sut vang lak uh ciang pen zan khuavak nai 2 dongdong bang a tu ahi ve maw. Tua dan a gen ding pen mi kimin a kidei hi lel ei. I lunglut khat a kigen nak lang leh. Tua ciang Pasian thu zong hoihtakin lunglutin gen ding ci leng maw, sun le zan tawlnga le nong phat ning cih pen tua a luangluang ding ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin tuni i lungsim tawng panin ah ngaihsun in ah Pasian ka biak ciangin ah ka biak dan a man mah hiam? Khat veivei ciang i kha in bang deih hiam cih leh kiniamkhiat ding deih hi. Ei pen Pasian lamah i kha hong keusa, ei hong keu i kisak takteh i sung khat pan bang hong om hiam cih leh khukdin suk. Pasian mai-ah bok kiniamkhiat. Na pumpi kizosak lo, na lungsim kizosak lo, na ci le sa kizosak lo, boksuk. A hiang i lungsim khat leuleu in bang ci leuleu hiam cih leh na puan nin kha inteh. A thak na lei hi. Ton inteh. Na gei a ten hong bang ci muh ding. Na nung a ten hong koi ci muh ding. Tua in hong do zel. Tua leh, tua tegel ah koi pen teel zaw? Pasian hong sawlna, Kha Siangtho deihna teel zaw maw? A kei na nung a ten hong muh dan ding nang teel zaw? Na liatsak zawt, thupi na sak zawt in dan in a kinungta hi. Thupi na sak zawt pen. Thupi na sak zawt pen. Pasian thupi na sak kei leh hih zo lo ding hi teh. Mi mai-ah lam baih lo hi. Siang gen ni. Kisiang gen ni, mi mai-ah lam baih lo hi. Khukdin zong baih vet lo hi. A baih hi lo hi. Mi kim khukdin lo hi. Mi mai khawng i lam tak ciang mi khempeuh hong en hi, siang gen liau leng. Mi khempeuh hong mu hi. Hih pa koi ci lam. A tua kawmkawm e lamte zong ka puan len dan a man diam, ka khe vik dan a man diam, a tahtawh ka kituak diam cih dan zong a kingaihsun kha man lua hi. Tua hi ciangah ka ngaihsutsut takteh i biakpiakna nipi khat in ah, nipi ni a nei in ah, tua i biakpiakna sungah i lungsim taktak tawh Pasian i biakpiakna pen bangtan ahi tam cih khat ngaihsun kha hi. Pasian tawh i kizopna taktak pen a sau mawk tam? Ei nai 1 sung biakpiakna nei a kinei kei ve. Ahi hang Pasian tawh i kizop taktak pen nai bangzah sung ahi tam? Minit bangzah sung ahi man tam maw cih khat ngaihsun kha hi ve. Tua ahih man hih lai munah Pasian bia in i pai takteh ngaihsun un. Kei Pasian bia dinga pai hing hih lai munah ci lel un. No le no zong ki-remind un. Ki-remind un, kitheisak un, kiphawksak un. Tui sang bang kiphawksak. Hih thu ka tel takteh ka biak dan kilamdang hi. Bang hang kei a nungta Pasian a bia pa hi. Hong nusia lo a ci pa hi. Kikhel lo pa hi, ute naute. Tunin na biakpa theitel in, na biakpa bia takpi in. A hoihna mu ding hi hang. Maipha mu ding hi hang, ute naute. I biak dan kilamdangsak ding hi hang. Late 34 tang 8na. Topa hoihna sin unla, hoih hi ci-in thei un. Amah a bel mi, mi lungdam ahi hi ci. Tunin hih lai mun i pai tak ciangin a gim a tawl zong om kha ding hi hang. Natna satna a nei zong om kha ding hi hang. Lungkham zong om kha ding, ngaihsutna tuamtuam zong om kha ding mah ding hi. Hih lai munah Pasian in na biakpiakna, dena ka cih na lungsim zaza na paisak ziau in van khempeuh Topa in zangsak ding hi. Bang hang na kuan lam a na puak van gik tawh ciah kik nuam na hiam? Na kuan lam a na lungsim puak dan tawh bang hang ciah kik nuam na hiam? Tunin na a lamdang na ciah nop leh na lungsim zaza Pasian tawh kizomsak inla amah bia takpi in. Pasian a kilamdang sa hong ciahsak ding hi. Halleluiah. A hoih Pasian khatvei khutbetna pia to ziahziah ding hi. Na van gikte hong dawn Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi minthangte in bangci hiam cih a ki-interview takteh, kei pen hih ciang ka tun theihna, hih ciang ka lawhcin theihna ka nu hang hi. A tamzaw in ci. Bang hang hiam cih leh a nute tawh kitam kithuah zaw. A nute pattahna sungah a tam om zaw. Mi minthang Pasian mi zat mahmah khat in bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho sim ning pen ka nu ka pa in hong sawl ngei kei ci. Ahi zongin zingsang sang kuan ning ka paikhiat man ka nu pen lupna khanah Lai Siangtho sim nisim mu den ing ci. Sang pan ciah in ka lut lian takte a khan sung mah Lai Siangtho sim ka mu den ci. Bang kikal na sim hiam ka thei kei ci. A hiang na sem lo maw ci nang la, na sem mah ci. Ka cian, ka ciah le ka kuan kisimsial, ka muh simsial amah om ning. Tuni dong nusiat khit hangin ka mitkha amah mu leng Lai Siangtho a sim bek mu den ing ci. Tua ahih manin nu le pan Lai Siangtho sim ding hong sawl a kul lo pian, ka nu ka pa i hong sawl loh san ken amau i simna, amau dan hi nuam ka hih man ka sim lel hi ci. Nu le pate, dena ka cih mah bangin ah, bang hangin ah, mi minthangte in a ki-interview ciangin ah, ka nu tuan hong tua ci pattai ciang, ci hamtang den uh hiam cih leh, amah a nu nam khat na tel pen uh hi. Nihna bang a nu i itna, a ki a nu i pattahna thei pen uh. A nu tawh kitamthuah pen uh. Pate sang nute tawh kitamthuah zaw. Tua ahih manin ah a nu lungdam koh dingin ngaihsun masa pen uh hi. Tua ahih manin a nu pen a hingin a hing nawn kei zonga ka nu hang hi ci-in ah amau pahtawi masa pen uh hi. Bang hang hiam cih leh a tel pen, a kithuahpih pen, a theih pen le hong it hi ci a theih pen uh hi. Kei bang ka kingaihsut tak ciangin ah tuni ciangciang ka kithuahpih phat deuh leh ka neu lai panin ah hong pantah zo to deuh pen kua hiam cih ka pi hi. Tua ahih man ka pi hong nusiat tungtang ah ka kah pen a dang tawh kibang lo hi. Ka dahna zong kibang lo se hi. Lel pha deuh hi. Thuak lah sa pha deuh, khah haksa pha deuh hi. A dangdangte tawh kibang lo hi. Tua ahih manin biakpiakna i cih pen dena i tel dan, i pi, a ke i nute i tel dan pen dana Pasian i tel nak leh biakpiakna hong om thei ding hi. Na lungsim tawngah, tua ciangah en khat veivei bang lo khat, Pasian thupha khat i san tak ciangah i company te hi khong, oi, ka mangngilh dek khat, deti khat hong khan pak leng. Pasian in thupha hong pian, maipha hong pian tu kha sungin ah kei hong ka nai tha khang hi. Amen. I bek Pasian hong pahtawipih dih vo. Halleluiah. Ka theih khat pen bang hiam cih leh, maipha ngah kal li om ahi ve. Maipha ngah kha tu kha a kal li. Kal nihna cing ciang kei le kei kiphawk lo. Eng kal nihna bang kici kem ciah kei le kei zingsang ka thawh ciang ka pai kawm khawngin maipha ngah pa hing kici ci. Pasian maipha hong pia hi kei. Nidangin tua nan kici ngei lo hing kei le kei maw. Pasian maipha kei hong pia hi. Pasian in kei maipha hong pia hi. Pasian maipha ngah pa hing, hih sungah ka sep ciang Pasian maipha ngah ngiat ing. Ci dan khat kigengen, kigengen, kei le kei ka kigengen hi. A sawt lo in Pasian in ka nai tha bang khat takpi hi. Pasian hoih hi. Ute naute, Pasian hoih hi. En khat veivei, bang hang Pasian tungah i lungdam ding zah kilungdam zo lo. Pasian hoihna bang hanga ama hoihna i muh ding zah kimu thei lo. Ai kei leh hoih mahmah, ei tungah hoih mahmah, hong dik mahmah napi in kiphawk kha lo mawk hiam cih leh, en i nai tha khawng kikhat takteh company a nasempa, manager pa i zong tua pa hong khat dan kingaihsun kha hi. Tua ahih manin Pasian tawh kisai lo dan hong kiom mawk hi. Israel mite zong Egypt Pharaoh i ukna sungah sal in a muh ciangin amau a vak pen kua sa uh hiam cih leh Pharaoh kumpipa vak kisa kha uh hi. Tua ahih manin hua lamah Gilgal dangtakna sungah hong pai uh takteh, Moses tawh hong pai khia uh takteh, hua lai munah kivaknate lunggulh uh hi. Bang hang a lunggulh a hua tangah ut uh hiam cih leh Pharaoh kumpipa vaksa kisa uh hi. A taktakin Pharaoh khut sungah a tun ma vua Pasian in amau a vak ding Pharaoh khut sungah a piak hi zaw hi. Tua mun pan Pasian in amaute suaktasak nuam, amaute Pasian ama kut ah vak nuam, Pasian in ompih nuam ahih manin tua mun pan a kaihkhiat hi napi in a gilkial khat uh amau i deihdan a bat lo khat ciang hua lai mun sa den uh hi. Pasian vak ahih lam tel lo in ah hua Pharaoh kumpite vak sa den uh hi amau. Tunin zong US kumpi vak kihi masa lo hi. Pasian hong vak ahi hi. Pasian hong piak ahi hi. Hamsa i saknate pan Pasian hong lakhia in ah hih lai mun hong puan Pasian hong vak hi. Kumpi hong vak na sak uh leh kumpi tungah ai kei leh na nai, na nasepna voi zong lungdam ko ding hi uh teh. Ahi zong Pasian hong vak hi na cih leh Pasian tungah lungdam kiko thei bek hi. Tunin kumpite Pasian nang vak ding hong piak hi. Tua ahih manin kua a patna Pasian hi zaw hi. A source pi pen Pasian hi zaw hi. En khat veivei Pasian biakpiakna cih pen a bawlsate sanga, a bawlpa sang a bawlsate thupisak zaw den kei hiam? A company pe a pia a kempa sanga a company pana sum hong piakhiate khong thupisak zaw hiam? Company a neipa thupisak zaw ding hiam? Pasian ahi. I nuntakna hong neipa Pasian ahi. Halleluiah. Tunin na thupisak bang hiam cih na ngaihsun in. Na thupisak pen Pasian ahih leh na biakna man pan hi. Na thupisak pen biakna sungah Pasian bek na hihsak liuleu leh na biakna a man pan ahi hi. Saul nuntakna i et takteh aman worship pen na worship kha hi. Biakna pen na thupisak lo khan Pasian sang thupisak zawk mawk hi. Hih khempeuh, a galte khempeuh i neih le lam khempeuh ganhingte a kipan neu naupangte nangawn hi. Thah mang ding Pasian a thupiakna hi. Aman that loin a limci zaw deuhdeuh ganhing teng hong ciahpih takteh hih Pasian thumanna cih zong khat vei ciang ama cih dan gamta leng a haivai ding khat hi. Bang hang hiam cih leh hih Lai Siangtho mun bang i sim takteh Pasian pen itna Pasian hi napi in bang hang viak mangsak maw hiam? Pasian in amah lehpangin dawi bia, Pasian a bia lo ahih nak leh pen Pasian a mudah hi lel hi. Ute naute, a vat ding hi ta. Vat mang ding, that ding, ci a thu a piak pen bang ci, a limci teng Pasian biak nading cin paipih leng lungpong mawk hi. Tua dan thusiamna Pasian deih lo hi. Tua dan thusiamna Pasian deih lo hi. En khat veivei worship thupisak luat manin i worship pa kimangngilh kha thei hi. Pasian i biak dan hi, dan hi cih luat ciang khat veivei bang a takpi hi tua maw? Worship ko worship team te zong la bang nak taih mahmah leng na sia vet lo thei. Music khong deihtak nak taih mahmah leng ke song sawi mang thei. Bang hang? Worship music a thupisak lo kha. I phat dan ding koici dan a phat ding thupisak lo kha. Pasian bang mangngilh liang. Pasian koici dan thupi cih mangngilh liang. Tua pen Pasian na deih lo kik hi. Tua ahih manin a kidawm ding hi hang. I Pasian biak dan kidawm ding hi hang. Ki-ap tangtang ding hi hang. Pasian aw, nangmah deihna bangin nangmah hong biasak in. Amah Pasian bia dingin ei ut dan a bia cih bang hi thei lo hi. Amah deih dan khat om ahih ciang amah deih dan a i biak kul hi ute naute. Halleluiah. Biakna dang tuamtuam khempeuh ten zong a Pasian te uh i deih dan tek a bia uh hi. Ei Pasian in zong ama deih dan khat om a, lungsim siang. Halleluiah. Kei hi ci tum leng, hih ken hi ci sat leng, koi in hi ci hih leng, mi in hong en thei ding cihte lungsim nin tawh bia lo ding. Amen. Halleluiah. Tunin Topan i biakpiak dan kilamdangsak ta hen. I mai, i masuan ding, i maingat tampi takte om lai hi. Biakinn nei leng nasia taka bia ding hi hang. Tua ciang thu i nget tak ciang zong Pasian nasia taka i biak theih nang mah ci zaw ding hi hang. Israel mite, dena ka gen, Pharaoh kumpipa khut sung pan a paikhia ding takte Pasian Moses tua bang ci hiam cih leh, ka mite sehnel gam sungah kei hong biak theih nangin paikhiasak in cih bek hi. Hua lai munah a tuamtuam an nek le dawnte tawh ci lo hi. Nek le dawn a lim zawh nang, hua lai munah a nopsak zawh nang ci masa lo. Kei hong bia dingin paikhiasak in ci bek hi. Hih lai mun na tunna amah bia ding a pai hi teh. Hih lai mun na tunna amah bia ding a pai hi teh. US leitangah a nop pen a mun hong puak Pasian amah bia ding a hong koih hi. Halleluiah. Tua ciang Pasian in hong lakkhiatna a hang pen bang, amah bia ding, suakta takah amah bia ding, amah tawh kizom ding ci a Pasian a deih hi. Israel mite zong tua ding a lakkhiat hi bek hi. A dangdang hi lo hi. Tua ahih manin Pasian a bia ding a Pasian ei hong sap hi mawk ahih manin, tunin Pasian mah bia ding hi hang. A dangte thupisak masa kei un. Thupi lo ka cihna kei, thupi masa kei. Ai, a thupi penpen ding Pasian hi den hi. I biak masak ding Pasian hi den hi. Dena ka cih dan man inn khong a kizemzem i puan hoih pen ding i tengteng kala biakinn nauh ciah liang cih bang hi thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh i biak pen, i biak ding pa pen thupi zaw ahih manin i nikten puan silh pen thupi masa lo hi. Amen. Tua ahih manin ah i laplah liang nang a le i silh manman tawh tai phot ding, bia ding hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh tua danin ah kinai takin om ding hi. Halleluiah. David in ah Pasian mai-ah a lamna i gen tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, amah kumpi, amah tua dan tua dan hi ven. Pawlkhat ten tua dan ci hi. Pasian mai-ah David lam hi, diang hi ci-in ah a kigen tak ciangin ah tua pen praise and worship tawh kisai, phatna tawh kisai ahi zong kigen tak ciang mah tua pen min gen zaw. Tua nan a huiphan kik leuleu ten bang a huiphan leuleu hiam cih leh, amah a tua ci ding mah hi. Amah hun lai tua dan tua dan hi ven. Pasian i thukham singkua amah kiangah Jerusalem a lutpih uh tak ciang lungdam lua lam hi. Man, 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 a vekin man hi. Ahi hang hih lai munah Pasian biakpiakna sungah Pasian i mai-ah lam, Pasian mai-ah mi mawkmawkte dan lam ci. Mi mawkmawkte dan lam ci. Khat veite i suahtak lohna pen mi mawkmawk i kisak loh man hi. Milian khawng kisak. A hoih pen dan khat om. Mi khempeuh ei hong en den dan khawng kimu mawkmawk. Mi khempeuh in ei pen hong zahtak dan kimu mawkmawk. Huan a zi kampau, Saul tanu i kampau bang hiam cih leh mi mawkmawkte dan a lam. Bang hiam cih leh a lungsim niamkhiat, a kiniamkhiatna, mi dan, mawkmawk dan a Pasian mai a kiniamkhiatna pen a kumpi puante suahkhia. A lungsim niamkhiat in Pasian mai a lamna pen a mute in bang ci hiam cih leh mi mawkmawk khat dan a lam. David in bang ci dawn? Hih sangin a suk zon lam ning ci hi. A suk zon lam ning ci hi. Ute naute, biakpiakna suk lua ci om lo hi, Pasian mai a lam nak leh. Pasian mai-ah lam i hihna Pasian a lungdam mahmah hi. Bang a kimu hiam cih leh kumpite khat, eite biak Jesu kumpi hi. Kumpite mai-ah lamin kingaihsun un. Kumpipa mai-ah lam pen kumpipa lungdam hi cih pen kimu hi. Jesu kumpi ci nai kei ni, a dang kumpi Lai Siangtho sungah Herod kumpi. A birthday ni-in kua lam ai ta, naupangno khat ai na. A lam takte bang ci, a lungdam lua. Lungdam lua i cian a nget pen peuhpeuh pia hi. Mi koi ta a that pen a lu tanin hong pian cih nangawn a tana a kipia hi mawk hi. Kumpite lungsim pen tua dan hi. Tunin i kumpipa mai na lam leh a lungdam mahmah cih pen na tel ding thupi hi. A lungdam hi. David pen hih sang a uang zawn lam ning ci lel hi. Ute naute, hawm thei ken, nidan kong cih mah bangin Topa phatna lam ding, amah biak kiko ding ahih nak leh kuamah, kuamah hong muh dan thupisak kei un. Kuaman thupi zong sa hi kei ve aw. Kuaman zong ngen hi kei ve aw. Ei le ei kimu in ah i mitkha, i lamdan khong kimun, tua pen ei le ei kizum hi pongmaw. Tua pen Pasian adin biakna man ahi thei diam? Topa na mai na lam ciang amah a lungdam hi cih pen tunin phawk in a thakin. Halleluiah. Halleluiah. David bang pen haksatna khong a tuah tak ciangin ah la khong phuak hi. Pasian hoihna khong muh ciang zong la phuak hi. Denai cih mah bangin ah amah in la na nei hi. Pasian hoihna aman a tatin ama midang i at a sak hi lo hi aman. Moses a khong a sak kikkik hi lo hi. Ama a na nei hi. Tunin zong note ken nei hi uh teh na sung uah. Pasian hoihna nei lua uh teh. Pasian hoihna na sung uah om lua hi. Hong piak thuphate khong na ngaihsun lecin om lua hi. Kibang lo hi hong piak la. Hong piak thu, hong piak thupha kibang ngiat lo i vekpi in. I vekpi in ah nei tek hiam? Tua ahih manin ah na sunga pen Topan deih hi. Halleluiah. Na sunga pen Topan deih hi. Hih lai mun pan hong kisa hong kikap la na sak phial leh zong nang adin lanlan nang ngaihsun. Ngaihsun in nang ading na om ning hi. Ngaihsun in nang ading na om ning hi. Tua a man lungsim tawh Pasian na zon leh, Pasian na biak leh tua munah Pasian hong lawng ding hi. Pasian tua munah hong hopih ding hi. Amen. Amen. David bang pen haksatna a tuah tak ciang la a mu lel hi aman. Oi, la khat hong pai hi. La hoih lua hi mawk ahi. Haksatna tuak semsem, a la hoih semsem hi. Halleluiah. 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 Topan Charlotte ka pai sung uah mawtaw hong ki-accident gawp in Pasian la hong pia nuam na hi zaw hi. Ute naute, tun na tuah hamsatnate ngaihsun kik in. Pasian hoihna na muhna hi zaw tham hi. En khat vei ciang tua dan tuak ngei lo hih manin Pasian hoihna a zah thuk mahmah ngaihsun thei lo, mu thei lo hi. I phat dan ding om lo mawk hi. Daniel bang pen humpinelkai kam sung pan suakta ahih manin a phat dan ding ama tawh mi a kibang lo pah ding hi. Amah bang hang koici dan phat ding hiam cih leh humpinelkai kam pan honkhia teh cih phatna pen ama sungah om mawk hi. Tua pen a tua sungah a tung kha lo teh ama khansa dan khansa lo ding hi mawk ahi ve. Meikuang sung pan a lawm teng pen kikaikhia lele Pasian ompih lele mawk a cia a tuate phat dan ding pen midang in phat thei lo ding mawk ahi ve. Tunin hamsatna pen i tuah dan kibang kei tek mah ahi zong tua sungah Pasian hong ompihna tun phat ding hi le cin la hoih hi. Thu hoih hi. Pasian hoihna thak a mu hi teh. Tunin tua tawh Pasian phat in. Amen. Tua tawh Topa phat in. Lungngai kawmin amah na piak kawmkawmin amah na phat kawmkawm lungngai in. Halleluiah. Halleluiah. Paikhiatna lian 20 a neu 3-na, kei lo ngal pasian dang na bia thei kei ding uh hi. Pasian pen amah bek biak ding a ut Pasian cih thei hi. Pasian pen amah bek liansak pen ning cih a ut Pasian ahi. Na lungsimah Pasian mai-ah na om lian takteh, biakpiakna hong kilui lian takteh na lungsimah na ngadan a kisa khempeuh na mu dandan in. Na ngadanna khempeuh geel inla, hong hehpihna a kilawh leh hong hehpihna ngaihsun pah in. Hong itna hong kilawh leh hong itna ngaihsun pah in. Hehpihna tawh worship teng kahto inla, dana i la a tawpna pen sakhawm nin mate.